están? Espero que estén súper bien. Yo me llamo Nicole Domínguez para los que no me conocen y bienvenidos a un nuevo video de mi canal de YouTube. Como dice en el título, en la descripción, en la miniatura, hoy vamos a estar haciendo recetas de slime sin cola blanca. Así que antes de empezar te invito a que te suscribas y suene la campanita de notificaciones para que cuando suba un video así de rápido vayas a verlo. Así que ahora sí, vamos a comenzar. Número 1. Vamos a necesitar champú y sal. Así que vamos a necesitar un recipiente. Yo lo voy a buscar. Bueno, aquí está. Y una cuchara, yo también la voy a buscar. Bueno, aquí está. Y vamos a echar el champú. Bueno, ya la abrí. Y vamos a echar un poquitico aquí porque es para probar. Bueno, ya eché. Y ahora vamos a batir. Batimos. No creo que vaya a salir este slime, pero para eso hacemos este video para probar. Y bueno, ahora le echamos la sal. Bueno, abrimos la sal y le echamos poquito a poco. Lo tapamos. Y ahora a batir. Y supuestamente después de batir hay que meterlo una hora a la nevera. Así que mientras tanto vamos con otro. Vamos a meterlo en la nevera y vamos con otro. Esta receta es y que agua, harina de trigo y azúcar. Vamos a ver si es cierto y que sale el slime. Me da tanto que está el otro slime de jabón en la nevera. Bueno, y que echamos media taza de agua. Azúcar. Vamos a echar así. Y harina. Y revolvemos. Y revolvemos con una cuchara. Para que se quede una masita. Bueno, ya estoy revolviendo y ahí se está creando. Le voy a echar más harina. Bueno, ahí estoy revolviendo. Creo que me pasé de harina. Le voy a echar más agua. Bueno, quedó una masita. No sé si decirle slime. Para mí una plastilina. Pero salió. Bueno, la próxima es lavaplatos y champú. Bueno, aquí echamos lavaplatos. Ahí está, no sé si lo ven. Y ahora le vamos a echar champú. Ok, listo. Y ahora vamos a batirlo. Bate que bate, bate que bate. Ay, ahí se está como formando. Pero no se formó el slime. Bueno, y ahora vamos a sacar el slime de la nevera a ver si funcionó o no. Ok, y no funcionó. Miren, eso está como agua. No funcionó.
Y bueno, ya terminamos el día de hoy. Nada más probamos 3 recetas y una funcionó, que es la de harina. Ya está listo el video. Si te gustó mucho, comparte. Acuérdate de compartirlo con varias personas si te gustó. Y bueno, bye, los quiero.